都是那然后921那里带单的，他台中人那爱的雾峰，然后他花东新村人那爱，然后我们那巴克黑那然后啦那，然后呢，可能买不康呀那，然后啦那是那里要大家那哈克那里有那提，然后呢，给啦那爱巴克，然后是忙伊turpau那可能。我那个来到都卡特马卡那，然后那然后包是那要啊，然后圆明会的，然后台中啊那然后巴木都可能那里什么的地的消防局啊，可能巴卡要都大家那哈克都在那然后在乌兹班爱都哈马那然后消防器材然后巴卡那都安那大家那哈克。台东大大江大台中雾峰人爱花东新村早南湾那里嘛台大的早比巴湾早早早你开做那那个鸟莫在呀早sa sangyan ay turpaw na zaway haivang zao nani ni zutaya na hakit makzi tatati ni kyala na zao yaway kaya zao nani mtuna ay zao matmakay na zaway zumana nani ala na kanyaw Muhammad tumay na zaway zumana ni sa sangyan na turpaw na kanyaw。 补那些烂掉的那个墙壁，还准备补上去，这样的一个预备。所以我们从工地带一些好的木板。啊，我们只能用什么器材？也是用木头来搭自己的那个安顿的地方啊。哎呀，很无奈。 Tokos na zaon utazay zao zana 921 zaon tumuzus tutangi taka jian ta huatong sinchuan zao zao sa umanan pakehe na zaweranas nani maini pakangian stangi lepaw na kanyaw makapkap city kaya taja na hakit tadi mangit sangi tu zao tenasay na zaway lepaw wanay ka tajanay hakit mayu zao nengi ya zao sa uzupan ay tu hamaz na zaway Melaitau tia tajana hakit ano matmakti si snakunian pati si nasmanu。一根火柴就全部烧了，我每次担心呢，如果一烧的话就什么都没有了，所以说赶快处理比较好了。如果要把消防那个灭火器那设置在聚落里面的话，那这个可能我们还要再透过协商的啦。那个时候他们有提出的时候，我们也希望给消防局，那这个部分给他们协助啦。 Na zao kaptin tiya unam tasawan zao tajanani may pamamatmak yaw na zaway ranas wanay ka zao 台中市原民会那里什么路tu zao ngit pamu tu tajanay hakit tu sakanengiana kanyaw tu zana消防灭火器 zao pasanu tu tajanay hakit tu sakanengiana kanyaw chihuyo semanu ay。